1799. Singx Nzung 31. Daux gaux bun cing kaux Ziouv. Ziouv aac, yie ndaauh kaux meih. Tov bun yie yietc liuz maiv zuqc nyaiv. Meih se baengh fim nyei Tin-Hungh. Tov meih njoux yie. Tov baeng m'normh muangx yie, siepv-siepv nyei njoux yie. Tov zoux yie ndaauh kaux nyei la'bieiv, zoux weih jienv wuonv nyei dorngx njoux yie. Meih zoux yie nyei la'bieiv caux yie wuonv nyei dorngx. Weic meih ganh nyei mengh tov dorh yie yienx yie nyei jauv. Tov bun yie biaux ndutv mienh weic yie nzaeng nyei mungz, weic zuqc meih zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx. Yie zorqv yie nyei lingh wuonh jiu bun yiem meih nyei buoz gu'nyuoz. O Ziouv, ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh aah! Meih zungv zuoqc yie daaih aqv. Meih nzorng haic baaix maiv lamh longc nyei miuc-fangx wuov deix, mv baac yie kaux Ziouv. Meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie, yie ziouc njien-youh a'hneiv, weic zuqc meih buatc yie nyei kouv naanc, yaac hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh nyei jauv. Meih yaac maiv zorqv yie jiu bun yiem win-wangv nyei buoz-ndiev. Meih bun yie nyei zaux caaiv jienv jaang nyei dorngx. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie, weic zuqc yie kouv naanc, weic zuqc yie kouv haic. Yie nzauh nyiemv, m'zing zungv maiv njang aqv. Yie nyei sin caux hnyouv kouv nzengc. Yie nyei maengc zuqc nzauh kouv hnangv hnyangx jiex hnyangx kungx njunh jienv yiem. Laaix yie zuqc nyei kouv naanc, yie nyei qaqv mau jienv njiec, zungv kouv taux mbungv nqaai. Yie nyei yietc zungv win-wangv huotv yie. Yie nyei juangc laangz mienh mangc piex yie. Hiuv duqv yie wuov deix gengh gamh nziex yie. Liemh yiem jauv zaangc buangh yie wuov deix yaac biaux yie. Ninh mbuo la'kuqv yie, maiv jangx yie hnangv yie daic mi'aqv nor. Yie hnangv mborqv huv nyei nie-mor. Yie haiz mienh camv nyei gorngv waac-sapv. Maaih gamh nziex haic nyei sic weih gormx yie. Ninh mbuo caangh laangh hoic yie, daav za'eix zorqv yie nyei maengc. Mv baac Ziouv aac, yie kaux meih. Yie gorngv, Meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie ziangh nyei hnoi-nyieqc yiem meih nyei buoz. Tov njoux yie biaux ndutv yie nyei win-wangv caux zeix yie wuov deix mienh nyei buoz-ndiev. Tov bun meih nyei hmien nyei njang ziux yie, meih nyei bou, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie. Tov njoux yie. O Ziouv aac, tov bun yie maiv zuqc nyaiv, weic zuqc yie heuc meih. Tov bun orqv mienh zuqc nyaiv, sekv nzieqc nyei mingh yiem yiemh gen. Tov bun gorngv-baeqc mienh nyei nzuih, dongh ninh mbuo ceng-hlo bungx waac-maux, gorngv doqc kuv mienh wuov deix nyei nzuih hngongx mingh, maiv haih gorngv waac. Meih za'gengh longx haic. Meih siou longx nyei ga'naaiv yaac bungx zuoqc, aengx yiem baamh mienh nyei nza'hmien. Bun taaih meih, ndaauh kaux meih nyei mienh. Meih dorh ninh mbuo bingx jienv meih nyei nza'hmien mbueix nyei dorngx, biaux ndutv mienh daav waaic nyei za'eix. Meih bun ninh mbuo yiem norm dorngx beu jienv ninh mbuo, biaux ndutv gorngv doqc nzaeng jaax nyei waac. Oix zuqc ceng Ziouv, weic zuqc yie yiem zuqc weih jienv nyei ziangh nyei, weic zuqc yie yiem zuqc weih jienv nyei zingh, zingh nyei ziangh hoc. Meih bun cing meih za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv yie. Yie zuqc heiv gamh nziex nyei ziangh hoc yie gorngv, Yie yiem meih nyei nza'hmien zuqc zunc leih gou. Mv baac yie heuc jienv tov meih tengx, meih yaac haiz yie tov nyei waac. Ziouv nyei zuangx cing-nzengc baeqc fingx aah! Oix zuqc hnamv Ziouv. Ninh beu jienv ziepc zuoqv nyei mienh, mv baac hniev-hniev nyei winh bun zoux maux nyei mienh. Da'faanh zuov jienv Ziouv nyei mienh oix zuqc henv zungv, zungx jienv daamv. Oix zuqc henv zungx jienv daamv.